Ҳтәылаҿы ачымазара ҿкы зцәа иалоу ауааԥсыра рхыԥхьаӡара есҽны иацлоит. Уи ачымазара иаҿагыланы уахи-ҽни аус зуа ахәшәтәырҭақәа реиԥш амедицинатә цхыраара ласы Аҟәатәи аҟәшаҟынгьы есқьынагьы иазыхиоуп иаарласны ацхыраара аҟаҵара. Араҟа аус зуа аҳақьымцәа аҭел ишырзаслак еиԥш, иаразнак амҩа иқәлоит. Уи азыҳәан дара еиқәшәоуп иақәнаго мыругала. Ҳазҭагылоу аамҭазы Аҟәа ақалақь амедицинатә цхыраара ласы астанциа иатәу абригадақәа ԥшьба ауааԥсыра рымаҵ руеит. Аха абраҟа иҳәатәуп, амедицинатә цхыраара ласы ауааԥсыра ирызҭо абригадақәа асанитартә нормақәа зегьы ишрықәныҟәозгьы, аҳабла ҿыц аҿы аус зуа ацхыраара лас иатәу абригада аусзуҩцәа акоронавирус шрыхьыз. Ус хаҭала иуҳәозар, абри изыхьыз ҳәа, ара х-гәыԥк ақалақь аҿы аус руеит. Гәыԥк заҵәык ауп араион ҿыц ҳәа иахьашьҭоу аус ахьауа. Убри агәыԥ аҟны ԥшь-сменак алоуп. Аԥшь-сменак рҟынтәи ҩ-сменак роуп ичмазаҩхазгьы. Аизолиациахь иаҳашьҭыз доуп, ичмазаҩхаз доуп. Анцәа иҟынтә убарҭ ичмазаҩхазгьы ушьҭа ргәабзиарагьы уацәымшәартәи ушьҭа еиӷьуп ҳәа абас адырра сырҭоит, ахәышәтәырҭақәа рҿы ишьҭоу доуп, аҩны ишьҭоу доуп, ус аизолиациахь абарҭ ичмазаҩхази дареи аконтактқәа змаз, аимадара аусураҿы абри ахьрымаз азыҳәан. Убри азыҳәан аизолиациа ҳәа изышьҭоу ахь убрахь ишьҭны иоуп, уигьы мышқәак рыла аизолиациа анаанҵәо, русурахь иҭыҵып. Аслан Џьопуа иажәақәа рыла, ачымазара зыхьыз рҭагылазаашьа акырӡа иҭышәынтәалоуп, иахәҭоу ацхыраарагьы рыҭоуп. Коллектив аҿ ичмазаҩу, аҩны дышьҭоума, анализқәа аҭаны аҭак иоухьоума, имоухьоума, хәшәыла-быхьшәыла деиқәшәоума, зегьы-зегьы абраҵәҟьа амедеиҳәшьацәа, аиҳабацәа ҳамоуп. Убырҭ рыла рнапы ианҵаны исымоуп. Абри ӡәыр кыр ихьуазар, ӡәыр кыр иҭахума, хәшәыла-быхьшәыла ицхраатәума, убри зегьы-зегь адоклад есышьжьымҭан абра исзыҟарҵоит. Убри азыҳәан досу аҩны дышьҭоума, ахәышәтәырҭаҿ дышьҭоума, ихьуа, дышԥаҟоу, иаха дышԥаҟаз, иахьа дышԥаҟоу, ахыҵыхәа зегьы-зегьы еилырганы издыруеит. Ас еиԥш аҭагылазаашьа макьаназы ҳусура ианымԥшӡацт, иара усгьы џьара еиҵахарак ҟалар, ҳусура иацаҳҵартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵаны иҳамоуп ҳәа азгәеиҭеит Аҟәа ақалақь ацхыраара ласы аҳақьым хада Аслан Џьопуа. Иҟоуп ахәышәтәырҭақәа ақалақь аҿы, иҟоуп аполиклиникақәа ақалақь аҿы амедеиҳәшьацәа аус ахьыруа. Убырҭ зегьы ааганы абраҵәҟьа аинструктаж иахырсны, абри замена ҳасабала ирхианы иҳамоуп. Абра ҳа ҳҟны аус зуа ҳара ҳхы ҳамыхәо ак ҳахьны ҳаныҟала, ҳа ҳҭыԥан иааины игыланы аус зуа ыҟоуп, уигьы рхиоуп. Аха макьана ҳҭыԥаҿы аагара аӡәгьы иҳәара ҳақәымшәаӡац уи заус, избанзар ҳара ҳколлектив иалахәу ауааԥсыра рыла макьана ҳаихьӡо ҳааиуеит. Иазгәаҭатәуп, аҳҭнықалақь ацхыраара лас аусзуҩцәа ачымазара иацәшәаны ихьамҵкәа руалԥшьа шынарыгӡо, уи адагьы асанитартә нормақәа зегьы рықәныҟәоит, иахәҭоу ахыхьчагақәа зегь рыла еиқәшәоуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.